Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para jamaah Masjid Al-Hidayah, alhamdulillah urang dina malam ini biasa kumpul di sakumahan alam pukul parentah Rasul. Mudah-mudahan masih ngajadikeun wasilah dihampura dosa Allah, oge masih dikuatkeun iman Islamna, kalayan dikuatkeun tauhidna, kalayan berkah ilmuna. Mudah-mudahan masih nyecingan dina rahmat Allah. Amin ya rabbal. Nu insyaallah dina malam kesempatan ini akan menjelaskan ayat-ayat Allah atau surat Al-Yunus ayat 7 atau nabi di antaranya di ayat 5 sampai ke ayat 7. Insyaallah ayat 7 menjelaskan salah satuna makhluk Allah manusia ngaranna anu tidak ada keinginan ruhaniyahnya atau nabi jasmaniana kembali ke Allah. Berarti ini ayat, ada ayat syariat dan ayat-ayat hakikat. Manusia tidak ada keinginan di dalam dirinya kembali kepada Allah, atau ruhna pun tidak ada ingin kembali kepada Allah. Ku ayana merasa hidupna sudah tentram dan nyaman dengan lubak-libuk loba harta. Ayo. Jadi ini nanjakeun mungkin kepada kita, mungkin kepada yang mendengar pengeras suara, di dalam hati kita atau tubuh kita tak dibawa untuk datang ketemu dengan Allah, maka orang itu rasa tentram dan tenang dengan punya harta banyak, dengan punya uang banyak, dengan rumah mewah, dengan mobil mewah. Di dalam hati gak ada. Yuk kita baca di dalam surat Al-Yunus ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa atmamtu biha walladzina hum an ayati ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Ini ayat mungkin para jamaah termasuk yang membacanya, yang mengajinya,
karena baca ayat ini bisa kababu. Siap urang kudu dibabu karena hati urang mempunyai, bila mana hati urang kalau mempunyai sifat batu, keras melebihi batu, gak bakalan luntur-luntur, berarti itu harus didagor hati upakul palu yang sangat berat dan besar. Insya Allah. Tapi jika manusia ingin kembali kepada Allah lewat ngaji kah, lewat wiridankah, akan mempersiapkan diri untuk mengistiqomahkan pikiran, untuk mengistiqomah dengan duduk, maka dirasakanlah duduk itu dengan nyaman, diistiqomahkanlah pikiran pun untuk mengolah babakan ilmu hakikat. Kalau otaknya tidak dipakai ngolah seperti itu, ilmunya bakal masuk. Enggak. Kenapa? Karena ininya masih tertutup dengan hijab. Innal ladina senyakna jelma la yarju adu teu hayang balik liko ana kepada aku cek Allah. Waradul fil hayati dunya, dengan kesenangan kehidupannya dunia. Nah, biha walladzina hum ayatil ghafilun, berarti manusia ini lalai. Awas. Apakah besok atau lusa badan kita ingin kembali kepada Allah? Bila mana di dalam diri aja, contoh dihir syariat dulu supaya paham. Lamun diri orang can aya keinginan untuk ketemu dengan kembali kepada Allah dengan kemewahan ini, contohnya orang yang sudah harta berlimpah, orang yang hartanya sudah cukup, mobil sudah cukup, rumah sudah wah, harta sudah melimpah, wanita sudah ayu-ayu, cantik-cantik, di dalam hatinya belum ada keinginan, cuma ukur keinginan doang, tidak dijalani, maka itu lalai, itu bakal masuk anar, masuk neraka. Apalagi manusia tak ada keinginan untuk kembali kepada Allah, ini baru syariat nih, baru syariat. Jangan dulu tentang masalah hakikat rohaniah tak. Apalagi kalau orang di dalam dirinya belum ada atau gak mau untuk keinginan kembali kepada Allah lewat ngajikah, lewat sholatkah, lewat sedekahkah, lewat puasakah, lewat zakatkah, manusia itu dengan kehidupannya pas-pasan, maka manusia itu adalah 11-12 yang seperti tadi masih termasuk anar. Itu manusia. Baru secara syariat. Ulaika ma'wahum annar, maka bakal datang sifat panas nu ada dalam dada. Itu baru kata syariat. Ternyata kalau kita harta dengan pas-pasan, secara fisik sudah tidak mau kembali kepada Allah, kusabab dengan kesibukan. Kalau orang kaya masih bisa dikatakan mending, urang mah karena urang mah teu hayang ngaji, gampang ustadna dibeli dipanggil ka imah privat, tad ngaji tad pokona di imah urang papatahan, pokona sabulan sabarha. Itu orang sombong, itu orang kaya. Pengen kembalinya kepada Allah lewat harta itu dipanggil, baru secara syariat sudah mengatakan tan, tolong di ke rumah aja, saya pengen ngaji. Udah ditunjukkan lewat harta. Nah, ayeuna geus eta cerita umum eta geus biasa. Geus aneh. Cerita hakikat, innal ladzina la yarju, ruh yang kita ditanyakan. Innal insana atau innar ruhaniyah, bila mana la yarju, ruhna tak ingin kembali kepada Allah,
Seandainya tak ingin kembali kepada Allah, tak ingin ketemu dengan Allah, awas. Ini pasti kababuk termasuk ngomong ayat ini. Tak mau kembali kepada Allah, waradu bil hayati dengan kemegah-megahan dunia, waladina hum ayatul ghafilun. Bila mana ruhaniyah urang, berarti ruhaniyah mah kieu Pak. Bila mana orang datang ngaji sholat atau ngalakukan sholat apapun yang selama ini secara syariat adalah menghadap kepada Allah, tapi ruhna tak ingin untuk ketemu dengan Allah, yang ada ketika kita melakukan sholat ingin kesenangan. Ruhna itu ingin kesenangan. Datang sholat, yang ada di dalam hati ruhani bukan berhadapan dengan Allah, tapi berhadapan dengan lemahnya ekonomi, berhadapan dengan hutang yang sangat besar. Hati menghadap kepada setoran, padahal tubuh kita menghadap ke Gusti Allah. Yang harap kiblat ternyata hatena Tuhana adalah apansa. Itulah ruh kita seandainya belum bisa ingin kembali, masih pengen kembalinya adalah kesenangan Pak. Nah ini cerita. Ini cerita bukan? Ini cerita yang ada di Al-Quranul Qadim yang ada dalam dada. Makanya kalau bercerita ngaji yang ada dalam dada, siapapun akan tersinggung dengan perasaan itu yang sebenarnya. Kalau masih mengatakan dalam dirinya terhijab dengan kemewahan-kemewahan, itu di situ terlalu wazayyina linnasi hubus syahwat minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantarah. Masih dalam keadaan di dalam dadanya itu adalah kemewahan urusan dunia, karena dalam dada mah bukan urusan dunia tapi urusan jeung Gusti. Ternyata hati tidak bisa kembali kepada Allah. Tanya coba Pak, tanya diri urang we keur salat ayeuna we. Da kadang-kadang sadar kadang teu sadar jalmi mah nya. Tanya diri urang ayeuna urang dina hate. Setiap ngaji, setiap salat tanya aya buat hati yang ketemu dengan Allah. Itu tanya anak ruh teh. Tanya ya ruh urang. Aya bener teh ieu teh ngaji hayang ketemu jeung ternyata enggak ada. Enggak ada. Matak ayeuna mah lewat ngaji ini, ngaji di Masjid Al Hidayah, seharusnya kita datang lewat ngaji dan lewat sholat selalu aktifkan hati bapak-bapak itu. Setiap ada kegiatan itu pengen ketemu sama Allah. Ruh dohir nama tetap menghadap ke kiblat. Kalau sudah pengen ketemu sama Allah Pak, datanglah ke masjid. Maaf di dia kasinggung paduli. Naon sababna? Ini ulil haq walau kana murun, sampaikanlah sanajan bari pahit. Bisikan singgung tong kasinggung. Seandainya orang lamun datang ngaji, lamun pengen ketemu sama Allah, tanya. Dari rumah itu pengen berangkat pengen ketemu sama Allah lewat babakan ngaji Pak. Lewat babakan ngaji. Lamun secara syariat tak pengen ketemu dengan abdi, padahal hakikat nama Gusti Allah. Berarti ruhaniyah Bapak itu akan mendengarkan apapun yang telah selama ini yang diceritakan lewat mulut ini yang dari dalam hati, karena ini ngaji hati. Makanya nyambungnya berarti
ruhaniah. Lamun jeung abdi cuma berjabat tangan sasalaman saputus gitu aja. Tapi lamun ruhaniah dibongkar na ternyata tujuan orang ketemu sama Allah, berarti yang selalu berfatwa, yang selalu mengajar itu bukan dilihat dari dedennya, karena deden itu seperti makhluk biasa. Tapi kalau melihat batinnya itu yang selalu berperan tiada lain hanya, sedangkan di dalam hati kita selalu ada Allah. Ketemu sama Allah, ada enggak? Eta we cekna. Nah seharusnya mah urang ngalaksanakeun ngaji jeung tahajud ge. Nah ini karena urang memproses layar zulikoa warodu. Kenapa urang selalu seperti itu? Karena Pak, urang itu ngaji pangna ayeuna teu ingin ketemu sama Allah teh Pak. Maaf balbadi abdi karena bisi kasinggung. Bisi perasaan kasing abaikeun, lamun kasinggungnya abaikeun we. Waradul bil hayatid dunya. Ku ayana kemegahan. Ku ayana dengan keindahan-indahan dunia, maka hati itu akan terhijab dengan nama. Hati akan terhijab dengan nama. Buang dari sekarang nama itu. Di dalam surat Al-Ankabut, kalau gak salah, begini aja seperti tadi. Bukalah sendalmu, bukalah jasmu, bukalah bintangmu, bukalah pecimu. Apa itu buka pecimu? Itu adalah pangkatmu. Bila mana ketemu sama Allah, maka itu peci jangan dibawa di dalam hati, atau pangkatmu ini pangkat aku ketemu jeung Allah. Bila mana masuk ke masjid, kusabab urang pangkat ieu make sapa, make sapatu. Bila mana Allah menyuruh kepada kita, bila mana engkau ruhaniah, wahai ruhaniah, ingin ketemu sama aku, bukalah jasmu. Berarti apa itu jas? Adalah sombongan. Hartamu bikin sombong. Kekayaanmu, kegantenganmu, kejalan usahaanmu, buka itu bukan untukmu, tepantas engkau memakai ini bukan pakaianmu, kata Allah. Kata Allah, betapa lamun jelma geus rasa tentram hidupna dengan kemewahan, gak ada. Tenang, ustad lagi bisa dibeli, itu kesombongan manusia. Dionang aing ustad lagi, sabaraha ustad, sabaraha, sombong kan. Nah itu teh manusia sudah merasa tentram hidupna, bahwa manehna dengan loba harta, dengan loba ilmu, maka tentram hidupna dengan seperti apa? Dengan kemewahannya harta, maka sampai ke sombongnya. Ustadz siapapun sih gak mau dibayar. Bila perlu ustadz kondang dari jauh, nah TV kita diundang, aku yang bayar. Itu kesombongan manusia. Gak ada ingin kembali ke Allah, enggak. Yang ada pengen ngundang para kiai juga, yang ngundang para ustadz derma, yang ada pengen apa? Pengen nama, Pak. Pengen nama, Pak. Lain pengen ketemu sama Allah, bukan. Nah, itu manusia akan apa?
ulaika ma'wahum annar bima kanu yaksibun. Allahu Akbar. Disinilah manusia akan merasakan masuk annar dalam sifat api di dalam dadanya sebelum di akhirat nanti. Di dunia akan merasa terbakar. Bila mana dianya sudah merasa kaya, terbeli dengan mobil misalkan Avanza, merasa kaya di lingkungan kita belum ada punya Avanza, tetangganya beli Fortuner, itu akan merasakan panas, Pak. Kalau orang berkata ini udah orang kaya, orang lain membeli itu, apapun akan dikerjakan. Mungkin dengan pesugihan, mungkin dengan main judi, mungkin dengan menyuri, mungkin dengan judi, dengan segala apapun akan dikerjakan dengan rasa panas itu, Pak. Anar. Nah, itu karena dia merasakan kenyamanan dengan kekayaan di dalam hatinya, karena tidak ada yang ingin kembali kepada Allah. Yang ada ingin adalah kembali ke dalam kesenangan. Komo lamun maksimal nama surga. Maksimalnya surga. Karena orang mah sodako pengen apa? Pengen surga. Sodako pengen ganjaran. Sodako terus sedaya itu. Sodakoh oge pengen ganjaran doang. Sodakoh oge pengen berlimpah. Hiji dibayar 10 pengen itu terus. Gak ada ingin kembali kepada Allah mah. Aina robah. Ruh harus kembali kepada Allah. Tanya diri orang, ada enggak ketika kita melakukan pengetemu Allah? Makanya bila mana manusia sudah merasa nyaman dan tentram, wahai para jamaah, bila mana Allah di dalam surat Al-Imran, falamma nasya ma dzukira fatahna abwaaba kulli syai. Bila mana manusia sudah lupa kepada Allah, kembali kepada Allah, maka manusia fatahna abwaaba kulli syai. Lamun orang hayang benghar, nah iya, hayang benghar istidrodnya. Lamun orang hayang benghar, bejakeun we, kan ieu mah jalan setan. Jalan gancang. Arek hek. Gampang bisa sedekah. Palama nasyama dzukira bi patahna abwaaba kulli. Bila mana manusia sudah mulai lupa kepada Allah, patahna abwaaba kulli, akan dibukakan oleh Allah segala apapun. Waduh, di dia ya berarti. Wah, riceng kadang-kadang lamun ahli kaya mah, ahli beunghar, ahli poho ka Allah di dieu teh lamun baca kita didengikeun. Nyaho ke ujungna. Bakal dibukakan lamun jelema geus mulai poho ka Allah, geus teu daek ngalaksanakeun salat, apalagi secara dohirna badanna dibawa ka masjid, dibawa ngaji, akomodei hatena mah ke dalam keadaan sifat kedajalan yang ada, maka setiap engkau itu jalan perusahaan akan dijalankan cuman mengikuti ikuti pengikut adalah setan. Terus dibukakan. Mana bisnis ieu lancarkeun. Ngajual ieu, entong nih ngajual nu kitu, ngajual TV ge beunang mau lancar. Mau oge bakal dilancarkeun moal beunang. Siang nyaho we heula. Ayeuna urang rek cek peribahasa rek main slot oge bakal beunang. Ngan palaman enggak bakalan Allah enggak bohong enggak. Ngan bila mana manusia seperti itu, akhadnahu baghtatan. Bila mana Allah ngambilnya dengan kaget. Tapi itu harta yang selama ini kita dikumpulkan, yang menikmati hanya secuil. Coba rasakan. Hanya secuil yang kita nikmati. Kenapa nikmati? Supaya teu paot teh ngadang. Anu dinikmati itu Pak, nu dinikmati secara dohiriah jeung batiniah Pak, akhadnahu baghtatan. Allah cara ngambilna gampang.
Lamun jalma geus poho ka Gusti Allah karena lamun di jalan mungkin lewat jalan ayeuna tempat angker ku sabab poho ka Allah teh serempet ka jabrut tabrakan nyokot duit 300 juta mobil tabrakan beak pada hari tadi eta mobil 300 juta rusak diomean deui tuh karena kiki ahod nahu bangtatan kaget komo ieu baru syariat agam ieu teh baru syariat encan ke ripuh deui baru syariat ieu dibukakeun ayeuna urang cangkang aqua geus mulai ayeuna Allah Subhanahu wa taala di Indonesia geus mulai lupa yang banyak kepada Allah karena Allah telah membukakan jangankan tentang masalah jalan perusahaan yang lain sekarang usaha di udara sudah jadi duit Pak lewat ojol melalui online balanya melalui cangkang aqua oge ayeuna mah laku softtek oge dibeli anu geus urut make ge ku budak anu sok minum cangkang ayeuna mulai manusia banyak lupa kepada Allah karena Allah membukakan terus karena supaya megah-megah di dunia ternyata orang yang daek kembali ke daek ngaji mah ripuh we nya bener teh nu rajin daek salat sanajan salat masih syariat salat masih dalam syariat tubuh hukul hatena mah masih belum ripuh we usaha beureut teh pajatman karaos ku urang merasakan neangan duit 100.000 teh tisuk nepi ka asar tapi orang yang sudah lupa kepada Allah ngalah duit 100.000 teh tungtung bapen kita dicoret-coretkeun acan yang lupa kepada Allah itu tapi ayeuna urang kakarak syariat oke kenapa keadilan Allah kakarak syariat nu daek ka Allah mah disebutkan susah karena diuji terus-terus ku Allah dengan kesabaran Pak ayeuna mah kadang-kadang ieu tuh anu sok salat bisnis itu hese Pak teu mujur-mujur teuing mah itu bisnis sepasa tak lumpat ka ustaz coba ieu teh rek bisnisnya jadi moal aduh aing kalau nanyakeun kieu bingung kan ternyata Pak palbadi ayeuna mah masalah jadi terjadi dina masalah bisnis lamun urang geus aktif kepada Allah geus aktif ke Allah adalah ada kodo jeung kodar bukan dari sana sangat jauh teuing Pak kalau bahasa secara syariat mah itu takdir urang teh dari dulu kalau bahasa syariat ini kalau bahasa syariat takdir urang teh dari dulu poe ieu malam ieu kudu ngaji kalau takdir bahasa syariat dari dulu dari zaman itu kalau bahasa hakikat takdir itu dari Allah anu sangat jauh di dalam hati kita anu sangat tembus na susah ini ditakdirkan ke Gusti Allah sekarang karena Allah na itu terlalu jauh perasaan karena kahijab ku pamajikan kahijab ku anak kahijab ku mobil kahijab ku imah kahijab ku perusahaan kahijab ku nama kahijab ku bintang kahijab ku jas kahijab ku sorban terus itu jadi hijab kabeh jauh. Nah itu kudu tembus urang sadar. Nah ini lewat ngaji babakan hakikat ini harus kita bisa kembali kepada Allah. Maka itu kalau manusia ingin datang sini rontok itu. Sorban rontok, jas rontok, harta rontok, pengajian rontok dijadikan musuh sadar di dalam hati yang ada hanya Allah. Pak. Lamun masih disimpan di dalam dia jadi cengkel disebutnya penyakit jengkel di penyakit teu jengkel jadi penyakit apalagi lamun dendam nah anar bimakan yaksibun panas tatangga ke beli mobil panas
Tatangga kabeli motor panah, tatangga kawin deui panah. Tereureut. Innal ladzina amanu wa amilus sholihat. Sanyana jelema aya anu percaya. Sanyana jelema anu percaya ka Allah jeung ngerjakeun amal solehna. Nah, si dia ya. Amal soleh yahdihim robbahu. Berarti yahdihim robbahu teh nu ngerjakeun kana amal soleh secara dohir dan secara batin, Pak. Nah, iya. Bi imanihim, karena keyakinana kepada Allah, tajri min tahtihimul anhar. Bapak ayeuna ngalaksanakeun amal soleh, datang ke masjid jadikeun amal soleh, Pak. Nyaah karasa. Nah sebabna urang teh datang ke masjid itu menang perang. Masya Allah. Pertama ti imah perangna naon? Lain perang masalah wegah jeung daekna, Pak. Eta mah geus teu aneh. Perang ikhlasna, Pak. Eta perang masih gek diukna ge ikhlas teh masih pabuis masih tuangan tangan, Pak. Matak perang teh disebutna perang besar teh. Ayeuna amal soleh teh secara supaya celing langsung datang di rumah di bawah Allah, duduk didukun ke Gusti Allah, mendengarkan ke Gusti Allah, dilihatkan ke Gusti Allah, mulut dicicingkeun oge ke Gusti, mulut dibicarakan ke Gusti. Itulah hasil perang. Matak lamun datang ke pesenang ngaji mun tiasa urang mun tiasa cicing tinggal jangan ngolah. Kenapa harus seperti itu? Karena itu ilmu akan terhijab cahaya ruhaniah. Itu cahaya ruhaniah. Karena cahaya ruhaniah, karena kalau kita berbicara pasti nggak bakalan memikirkan. Cahaya ingin masuk lewat pikiran, cahayanya cahaya ilmu. Karena manusia, saya abdi pribadi nggak bisa apa-apa kalau bukan cahaya Allah yang datang dari kolbu, harus macar. Masuklah lewat telinga, diolahlah lewat pemikiran. Kalau sudah datang keyakinan, maka di situ akan muncul Bapak cahaya tajri berjalan, Pak. Ruh. Innalladzina amanu wa amilus yahdihim, nyata petunjuk ti Gusti. Yahdihim rabbuhum. Nah, bahkan menjadi petunjuk ke dalam hati. Ti pangeran cing urang bisa tengakeun petunjuk teh? Gak bisa, Pak. Urang bisa menolong secara syariat bisa, tapi secara hakikat tidak bisa. Nah, imanihim, keyakinan urang ke Allah. Keyakinan urang ini mah carana maafnya. Ini mah carana ari masalah arek diolah arek moal mah eta kembali. Bagi abdi mah lamun ngaji babakan hakikat mah itu kos istilah menceritakan we. Kos menceritakan we. Jadi seolah-olah ngadongeng we. Eta mah arek dipercaya atau dipercaya eta mah kembali hanya kepada dirinya sendiri, karena kalau babakan ini yang mengolah tiada lain hanya Allah. Lamun innallaha la yughayyiru ma biqaumin, kecuali lamun manusia tak ingin untuk ngarobah, Allah akan membiarkan, Pak. Dibiarkan. Bahkan tetap iya mah akan terhijab. Hati mah tereken karena cahaya tidak ada. Nah itu syariat. Karena yahdi bi imani tajri min tahtihimul anhar. Nah, akan berjalan, Pak, wahai para bapak jamaah, berjalannya ayeuna di anhar setiap hari, Pak. Mun Bapak ngalaksanakeun terus ngaji terus dengan keyakinan, itu si cahaya, Pak. Maaf ya abdi. Ilmu itu kadang-kadang karaos ka abdi. Lamun muncul secara umum, mun secara dunia mah inspirasi lah. Inspirasi. Kan inspirasi bingung kene.
lamun diwungi Pak ngalaksanakeun ge calik kieu. Abdi misalkan muka Quran kieu rek muka Quran tuh Quran. Itu langsung plak tentang Firaun itu akan diberikan Pak. Setiap hari itu. Setiap hari. Malam, siang, malam itu terus. Itu. Lamun dengan seperti ini dijalankan. Yakin. Karena Allah akan berikan. Tajri berjalan. Siang malam Pak. Mun urang mulai keur salat, inspirasina ka Allah terbilak. Tina ke ruku jeung sujud bahkan sampai ke amin anak kecil Pak. Muncul. Masya Allah Pak, itu Pak kerasa. Tak lamun punya keinginan kembali ke Allah lewat ngaji ini, tinggal ngahayati doang. Terus kan bahaya ngahati, abdi teu memaksakan enggak. Kalau sudah masuk di kepala dengan keyakinan itu kehendak Allah. Manusia enggak, wah ukur kieu enggak. Jadi kembali karena diri sendiri. Masya Allah didinya Pak. Sampai ke paribasana disebutkan kermicen di WC bahasa dikir teh lamun la ilaha illallah di WC gak boleh. Tapi lamun hate ruhaniyah kurang inget ka Gusti Allah boleh enggak? Karena orang dibawa kaca oge ke Gusti dipanggil ke Gusti Allah lewat hayang BAB. Tajrid terus tiap hari ya Allah. Ngalir ketemu dengan orang ini, ketemu dengan makhluk. Ieu teh bahan tuh ayatna surat Al-Yunus. Bismillahirrahmanirrahim urang baca ulah bayangan unggul. Ayat 5. Walladzi ja'ala samsa wal diya wal qamara nura wa qadarahu manazila li ta'lamu adadas sinin wal hisab ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq yufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Allahu akbar. Allah itu menciptakan matahari Pak, jeung menciptakan bulan Pak, cahaya wa qadar manazila li ta'lamu adada sininan. Allah menciptakan tahun pun bulan supaya mengetahui matahari. Awas manusia tersadar ini Allah memberikan cahaya matahari akan munculkan matahari itu akan menyinari ayat-ayat Allah Pak. Akan menyinari ayat-ayat Allah atau ciri-cirinya Allah Pak. Nih ayat matahari disorotkan akan menyinari mana ayat-ayatnya Allah. Masya Allah. Bila mana waktu siang aktivitas itu adalah ciri-cirinya adanya Allah. Itu terus kurang aktivitas mencari rejeki kemanapun kita mencari rejeki, maka itulah ciri-ciri ayat-ayatnya Allah. Semuanya Pak. Itu teh ari urang mah kadang-kadang siang itu dipakai cuma aktivitas lupa ka Gusti. Matak didinya matahari sok rajin aya jelema nu nyembah kana matahari. Lamun siang mah teu ngahasilkeun duit, lamun poek mah teu ngahasilkeun duit. Berarti itu manusia nyembah kana matahari. Teu sadarnya matahari teh kumaha. Nah, waktu malam menyiapkan Allah bulan Pak, supaya bulan itu menjadi perhitungan. Kalau hari perhitungan poe supaya mengetahui manusia ini, terus bulan menghitungkan dengan bulan.
dari hari ke hari, terus datangnya bulan cahaya supaya ruhaniah itu adalah menghitung umur kita. Apalagi sampai ke ada dasinin bing bilangan tahun. Lamun teu aya bulan jeung siang Pak, arek kahitung moal eta umur urang. Coba cek. Bisi disebutkan ayat-ayat Allah bohong. Lamun eueuh matahari, eueuh bulan kahitung mah. Allah menciptakan itu manusia supaya sadar, wahai hamba-hambaku, engkau umur 63 tahun, sedangkan ayeuna umur geus 60 can sadar-sadar. Tinggal seberapa deui? Astagfirullahaladzim. Allah menciptakan ngayakeun matahari dan bulan, terus penghitunganna dengan tahun teh geuningan rek meakeun umur urang eta manusia supaya sadar tuh surat Al-Yunus, Pak. Masya Allah, Rabbunal Karim. Kadang-kadang yang urang sok perlu kadang-kadang sadar karak bila mana urang daek keur ngaji, teu keur ngaji mah teu sadar. Masya Allah. Sadar lah urang sadar lah. Sa inna fi ikhtilafil laili wan nahar wa ma khalaqa bis samawati wal ard. Masya Allah, Rabbunal Karim. Kunaon ayat ieu tara di bararuka ti baheula? Arara di bararuka. Teu waniun. Teu waraniun muka ayat-ayat ieu. Paling cerita syariat doang we. Kalau cerita hakikat enggak mau karena takut murtad. Padahal yang sebenarnya. Nah, itulah mata hijab-hijab di dalam tubuh manusia itu selalu tertutup. Mata inilah semacam orang kalau di ngaji, datang ngaji babakan hakikat, inilah contoh-contoh ayatnya ayat Allah yang dikehendaki ini contohnya. Ini tadi dikehendaki. Mata lamun disebut dikehendaki tanpa ngaji engke diolahna, dikehendaki enggak dina palebah cahayana. Lamun urang di imahna daek ngolah ilmuna secara hakikat dalam batin, lamun bahasa umumna mah tafakur, tak kakarak dikehendaki. Terus disampaikan kade ada enggak pengamalannya? Lamun ada pengamalan lewat zikir teh nah, kalau akan merasa ajri minta kakarak ngalirna terasa tiap hari teh. Tapi insyaallah abdi teu bisa naon, hanya Allah yang ngebimbing. Adalah bahasa lamun peningkatan mah ada disebutkan baiat, Pak. Tingkatan zikir di baiat itu adalah sampai ka su'aul basyirah. Hak di situ anu baiat, Pak. Baiat itu kadang-kadang anu awam, kadang-kadang cuma ukur ngadengi hawar-hawar, cenah di baiat, ayeuna urang dibaptis. Nah, ini secara di sisi Allah. Kalau bahasa kita ahli sunnah wal jamaah, baiat itu adalah wa'tasimu bihablillahi jami'ah. Dicantelkeun deui ruhaniah urang ka Gusti Allah. Anu tadina urang ditiupkeun ku Allah ruhku karena jasad ini pernah ngalami putus ketika urang balik memutuskan tersendiri, maka disitulah putus sampai ke umur sekarang, Pak. Mata ka Allah nage bingung teu hayang kembali jeung teu hayang panggih berarti putus. Putus jeung Allahna jeung manun sama hablum minanas. Pertalian antara manusia ari pertali hablum minallah, ruhaniah ka Gusti Allah masih nyatel gak? Cek coba. Ternyata baru nyantel kepada syariat, Pak. Nyantel karena nama
Allah. Nah, lewat baiat dari awal mah itu disebut talqin, Pak. Nah, iya nya bisi urang rek menuju ke Allah lewat ini. Karena insyaallah abdi bakal di baiat dina malam itu. Baiat itu seperti itu engke teh ditalkin. Ari ditalkin mah yaitu adalah la ilaha illallah. Ari di baiat mah adalah bila mana manusia sudah mengenal Allah. Lain mengenal Allah ini bukan ini. Ini mah cuma ukur basyari manusiawi. Ruhaniyah adalah basir penglihatan mata ruh. Sudah meyakinkan yang bernama Allah itu adalah yang maha hidup. Baru di situ adalah kata baiat. Insya Allah. Karena kalau di baiat itu manusia putus nak dengan apa kemewahannya dunia, maka diberi contohnya kemarin dijelaskan lewat mimpi ya. Nah itu lewat mimpi bahwa ciri-cirinya kenikmatan Allah, tapi manusia dilepas itu. Padahal itu kenikmatan masih di bawah umur. Contohnya model ayeuna model murang kalih model kieu. Nah itu masih di sisi hayang jajan tinggal menta atanapi ditawaran, hayang minum tinggal menta atanapi ditawaran, hayang di baju atanapi terus menta. Nah selalu tak ada pengakuan dalam batin enggak ada. Nah urang teh kudu bisa seperti murang kalih ali teh kitu. Kudu hayang mani dimandian, budak hayang ibak diibakan, hayang makan dimakan, kudu merasa selalu dilayani ku Gusti Allah. Itu aplikasi la haula wala quwata illa itu akan tajrib Pak. Tiap hari gitu terus tiap hari. Dilayani terus. Nah, itu manusia kalau selalu merasa dilayani, itu manusia udah ketemu dengan di surganya Allah di dunia. Akan udah ketemu itu. Enggak ada bakal lebih enak. Geus ketemu Pak lamun merasa setiap hayang minum diinumkeun ku Gusti Allah. Ruh yang berbicara. Nah, ini lewat talqin. Talqin mah itu lamun Bapak sudah ingin nih lewat ngaji ini karena ingin ketemu. Sudah ingin kembali kepada Allah lewat zikir. Insya Allah kalau sudah zikir ada baiat. Tapi insya Allah dina malam ieu kita lewat talqin dulu. Nes pernah ditalqin teh, Can? Hah? Pernah, Can? Can? Pokoknya. Nah, ini karena ngabahas kakarak ingin ketemu nage. Nah, ini jadi lewat talqin itu bahasana adalah kalimah. Urang bukan tiba heula, bukan tidak apa-apa. Karena lamun ingin untuk dikir jaharnya. Kena ku abdi rek dianterkeun. Dianterkeun ka mana? Ka Allah. Lewat mana? Lewat sadar. Sadar saha? Sadar Allah. Saha sadar? Hanya Allah. Manusia tak sadar. Manusia tak bisa apa-apa. Ya itunya. Jadi lewat sadar. Jadi lamun ieu karena harus diceritakan heula ya. Lamun dia nu hayati pasti. Ngan lamun anu keinginan, lamun tak mau anu keinginan terselah lah eta. Satu, dikir didapat la ilaha illallah. Diantarkeun cara jalanna. Terus geus nyampe panggil. Karena kalau memang dari mulai ke tarik dari pusat la ilaha dari nambun la ilaha illallah. Kalau sudah illallah nu hayang ketemu jeung Allah ya. Rek dianterkeun. Geus masuk kana qalbu panggil beliau. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Panggil. Jadi engke lamun rek diimah lewat zikirnya. Sesudah dipanggil terus tingkatkan. Allah,
Allah 3 kali. Ya, ieu mah waktu nalkin mah ieu. Nalkin mah supaya kita ditanya, "Marrobuka?" Bingung deh. Itu bakal pertanyaan. Nah, ini lewat ini. Bisa pertanyaan marrobuka bingung itu bisa ngajawab. Dikenalkeun mah insyaallah bisa ngajawab kena ngan lewat ruh itu nu dikenalkeunana. Terus geus beres dirinya kakarak nyampe kana hu Allahu Allah. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Bakal muncul dzikir sirul asror teh nyaeta segala kemanapun kita pergi itu adalah tiada lain selalu dikerjakan ku Gusti, diperankan ku Gusti. Itu dzikir sirul asror nut suara. Paham? Ini bila mana para jamaah nu ingin mah ieu mah. Cek tadi kana layar juliku arabi. Lamun dia mah tetap enggak mau karena kehidupan itu bakal anar. Panas aya. Nah, ada panas apalagi di air. Nah, ininya kita melakukan insyaallah kalau ini sudah melakukan secara talqin ini atau udah jalan jadi beat di cantelkeun deui ka Gusti Allah ini mah kakarak nganterkeun ka Gusti Allah lewat dzikir insyaallah. Karena kembali deui ke secara lewat dzikir. Insyaallah ngajarikeun barokah ka urang sadana. Insyaallah kita melakukan insyaallah berupa urang diniatannya dari mulai mungkin ruhaniah urang masih dalam ketidaktahuan dan tidak paham supaya bisa kembali ke Allah. Tinggal mengikuti dari awal memang syahadat dohir tetapi ke syahadat batin mah bila mana urang geus beat. Tinggal ngikuti dibalasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zikir tarik tina pusar, tarik tina embun, langsung masukkan kana hatinya, pikirkan hati, ucapkan panggil tilu kali sampai ku Allah. Jadi abdi mau nyarita deui. Tenang ke abdi arek nulis heula kan. Bapak geus nyariosna engkeun geus dina namanahnya. Sok, tarik tina pusar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Panggil dalam hati, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hu Allah dalam batin. Hu Allah, hu Allah, hu Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Alhamdulillah. Nah, itu salah satu bila mana Pak rek dzikirnya ini karena orang supaya jalan ke Allah supaya ulah bingung ke Allah lewat talqin dulu. Jadi bahasa talqin secara umum mah geuning ditalqin teh keur ka jalma nu geus maot padahal ruhaniah urang selalu maot kesadaran tah eta teh ditalqin ngaranna dihudangkeun lewat dzikir ieu. Engke lamun geus beres dihudangkeun didinya dina hudang teh berarti aktivitasnya eta dzikir. Nah mun bapak rek ngalaksanakeun ngajalankeun tos isya atanapi setiap tos salat
ngalaksanakeun dikir seperti itu rek loba dikir rek saeutik teu langkung rek dari la ilaha illallah terus asupkeun kana hate ya Allah panggil terus hu Allah itu dikirna nafas lamun geus aktivitas kakarak tazrik berjalan setiap hari eureun moal tah dikirna lamun geus dikir napas karena napasna teu kecuali lamun napasna eureun kakarak eureun dikirna tasbih teu kudu dicecekal da ieu sudah ada tasbih hu Allah teu geuna aya bener wah pada di kantor ulang nyekel tasbih we dikir pendikir itu nah itulah ilmu Allah nu dibukakeun teu kudu mamawa tas padahal geus dibahan ku Gusti ngan bisi urang ayeuna karak anyaran can sadar mah mangga nyepeng tasbih karena naon tasbih itu pembantu supaya urang inget ka Gusti Allah paham insyaallah mungkin tahun hareup bisa dibeat mungkin minggu depan geus jalan mah dicantelkeun ke Allah supaya bisa pada balik sadayana karena urang supaya kembali di sisi Allah Allahumma